Siempre ha habido analfabetos, pero la incultura y la ignorancia siempre se habían vivido como una vergüenza. Nunca como ahora la gente había presumido de no haberse leído un puto libro en su jodida vida, de no importarle nada que pueda oler levemente a cultura o que exija una inteligencia mínimamente superior a la del primate. Los analfabetos de hoy son los peores porque, en la mayoría de los casos, han tenido acceso a la educación, saben leer y escribir, pero no ejercen. Cada día son más y cada día el mercado los cuida más y piensa más en ellos. La televisión cada vez se hace más a su medida. Las parrillas de los distintos canales compiten en ofrecer programas pensados para una gente que no lee, que no entiende, que no pasa de la cultura, que quiere que la diviertan o que la distraigan, aunque sea con los crímenes más brutales o con los más sucios trapos de portera. El mundo entero se está creando a la medida de esta nueva mayoría, amigos. De a poco, como a las ranas, en el agua hirviendo. Esta reflexión del Perro Verde, ese era el programa enorme de Jesús Quinteros, no solamente no ha quedado desactualizada, más allá del avance tecnológico que hoy preocuparía mucho más a este genial entrevistador hispano, sino que la cosa se ha complicado. Ya no solamente hay un orgullo por la ignorancia, sino que además hay un alarde. Y no hablo de la ignorancia de otrora. Yo me permito recordar, sin ser autorreferencial, mis abuelos tuvieron apenas tercero o cuarto grado de primaria, mis abuelos maternos. Mi abuela paterna, lo mismo, vino de Italia, Lucente, su apellido. Poco a poco aprendió a hablar un itañol, diríamos. Sin embargo, tanto unos como otros intentaron, aunque tal vez no lo lograron, que sus hijos, en este caso mi padre en paz descanse, o mi madre también en paz descanse, tener la posibilidad de un estudio. Diríamos, o diría yo, sin pedantería y sin alardear, que soy la primera generación de universitarios de esas dos líneas, paternas y maternas, lo cual no significa que sepa más de la vida o que sepa más que aquellos enormes abuelos y padres. Ellos no alardeaban de la ignorancia. Ellos insistían en la necesidad no solo imperiosa, sino en la necesidad para proyectarse y para promoverme como persona humana, no solo de leer, escribir y sumar, restar, sino además de comprender y de entender, porque era la única manera de poder progresar. Ese era el planteo, y no estoy hablando de hace muchos años, soy del año 1961. Obviamente que un pibe hoy de 20 y pico de años me puede decir que soy un viejo, y claro, con 40 años también puedo ser un viejo. El alarde de la ignorancia incluso, motorizado desde los escritorios irresponsables de todos aquellos que, pretendiendo un facilismo pedagógico, educacional, ponele el adjetivo que quieras, hacen que de repente nos encontremos con que, según datos recientes de respetables instituciones académicas y universitarias, apenas lleguemos luego del secundario a que terminen alrededor de un 20% en tiempo y forma, y de ese 20%, si lo tomamos como universo, apenas la mitad
puede comprender medianamente un texto o realizar una operación matemática, y no hablemos de resolver algún problema matemático o geométrico. Y esta reflexión venía a colación, ya que en el día de hoy serían las 9 de la mañana, hubo que hacer un arreglo, no yo, tuvimos que convocar a hacer un arreglo a un pintor. Y mientras venía a buscar unos baldes y bueno, esos que usan los pintores, yo como siempre te digo, aclaro, no sé distinguir un clavo de un tornillo, por lo cual para mí una cuchara, si me pide una cuchara, le daré la cuchara de la sopa, no la cuchara para tirar la mezcla en la pared. Planteaba con enorme preocupación, con enorme interés, ambas sensaciones y sentimientos, que tenía 2 hijos, una nena mayor, quinto grado del nivel primario, y el nene de segundo o tercer grado también del nivel primario. El nene tenía enormes capacidades, al menos contaba él, para el desarrollo matemático. Claro, se aburría en el colegio porque terminaba rápido la tarea o los ejercicios y prontamente el padre, pintor él, nos preguntaba, sabiendo que somos docentes, tanto mi pareja como yo, ¿qué podía hacer frente a eso? Y claro, ahora lo va a plantear. Yo, más allá de lo que pudimos orientarle, me pregunto, ¿le dará la escuela una respuesta? ¿O estará la escuela más preocupada por equilibrar los contenidos siempre hacia abajo? En el año 1977, 1978, yo estaba en cuarto y quinto año respectivamente. Allí decidí, medio de casualidad, cambiar. Mi idea era seguir algo vinculado con la matemática o con las ciencias más exactas, por decirlo de algún modo. Pero a Dios gracias, tuve 2 profesores de literatura, uno en cuarto año, Trípodi, seguramente ya fallecido, y en quinto año, Ayávar. Trípodi nos traía el wincofón, allí en el Mariano Acosta, lo estoy viendo, y nos hacía escuchar las coplas de Manrique o a Lope de Vega. Traía el vinilo desde su casa, lo ponía en el wincofón, que era del Mariano Acosta, y ahí escuchábamos a Alfredo Alcón o alguno de los locutores de ese momento, no recuerdo los nombres, relatándonos un poema de Garcilaso de la Vega, de Sor Juana Inés de la Cruz, o bien algún fragmento, ¿por qué no?, del Quijote de la Mancha. En quinto año tocaba literatura hispanoamericana y argentina, y allí los días viernes, teníamos martes y viernes literatura. Los días viernes, el profesor Ayávar lo dedicaba a leernos un cuento. Año 1978, relacionalo con el poder político en ese momento, la situación política. Nos leía Mario Benedetti, nos leía Mario Cortázar, nos leyó El túnel de Ernesto Sábato, nos leyó poesías de Rubén Darío, Federico García Lorca, cuentos de Oscar Wilde, y así de a poco fui torciendo mi interés, o fui mutando en mi interés de las ciencias matemáticas hacia la literatura. Leíamos en voz alta, podíamos compartir, sacábamos ideas principales, algunos eran mejores, otros nos costaba un poco más, pero no se nos menospreciaba, nos alentaban, nos empujaban, nos motivaban. Había 10 y había 4, y el que se iba a diciembre, no había ningún trauma, y el que no aprobaba en diciembre iba a marzo y daba toda la materia. Y sí, tenía que leer 2 o 3 libros, sacar ideas principales, personajes principales o protagonistas, personajes accesorios, elaborar a partir de allí un nuevo texto, hasta nos hacían pensar. Recuerdo como si fuera hoy, termina de leernos Casa Tomada de Julio Cortázar y nos dice, ahora ustedes imaginen para el próximo viernes un final distinto. Edgar Allan Poe,
Claro, hoy en esto de estigmatizar, en esto de creer que porque los pibes están en la escuela ya están educados, es como creer que imprimiendo billetes acabas con la pobreza. Es más o menos lo mismo. Seguís generando pobres culturalmente. Pobres que compran en pantallas lo que creen que pueden llenarles el alma. Y es ahí que cuando el alma se va deteriorando, cual retrato de Dorian Gray de Oscar Wilde, el alma se deteriora. El corazón empieza a funcionar mal, no por una arritmia, entendeme la metáfora, y de a poco o de a mucho llegamos a lo que llegamos hoy. Aquí hay responsables, obviamente que hay responsables. No reniego de la tecnología, siempre y cuando la tecnología no solamente nos facilita o nos facilite el acceso a un montón de bibliotecas que en mi época había que ir caminando en bondi, pero sí definir el criterio, ese criterio que solo te lo puede dar un docente. Claro, la línea que se baja desde los poderosos es más o menismo. Mira, más o menos, como te salga. Lo dijimos la semana pasada. El suicidio de Occidente. Vamos a pasar a lo largo de lo que queda del año algunas entrevistas a la autora de ese tremendo libro. Hay que intensificar mentirosos. De todos lados, legisladores, jueces y ni que hablar gobernantes, entendiendo por tales presidentes, intendentes, gobernadores. Hay que bajar el nivel a como dé lugar. Igualar para abajo. Vendernos billetes como los billetes del estanciero o del Monopoly. Quiero tener esperanza. Esto de que de a poco, como las ranas, podamos pegar el salto igualmente, nos demos cuenta de que la temperatura va subiendo y que nos quieren dejar atontados, sin poder comprender cuál mito de la caverna, como siempre, termino hacia el final de cada programa de Puertas y Llaves. Pero tengo la esperanza de que algún día, ojalá más temprano que tarde, por mis hijos y por los nietos que aún no tengo, pero que espero vengan, podamos ver a estos reyes tontos que nos dirigen, bailando desnudos a través de las colinas, pero no con felicidad, sino porque nos unimos para, en paz, con cultura y con educación, decirles: sos vos el que tenés que ir a la olla de las ranas. Soy Claudio Ramos. Estamos en el programa 238 de Puertas y Llaves, sexta temporada, barrio de Mataderos, ciudad autónoma de Buenos Aires, capital federal de la República Argentina. Hoy es 8 de octubre del año del Señor. Hoy es 8 de octubre de 2025. Yo era el rey de este lugar, vivía en la cima de la colina, desde el palacio se ve el mar y en el jardín la corte reía. Teníamos sol y no a granel, y así pasábamos los días tomando el té, riéndonos al fin, porque murió la gente mía. Yo era el rey de este lugar, aunque muy bien no lo conocía, y me habían
los oí de mil razón, desmonstando su valía, era su vez, así lo dijo Dios, solo el amor, la luz divina. Yo era el rey de este lugar, hasta que un día llegaron ellos, gente brutal, sin corazón, que destruyó el mundo nuestro. Revolución, revolución, gritaban las furiosas bestias, la corte al fin fue muerta sin piedad, y mi mansión hoy es ceniza. De este lugar tenía 100 capas de seda fina, estoy desnudo si quieres verme, bailando a través de las colinas, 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 bailando a través